Kata ulama, ilmu yang manfaat itu ada beberapa tanda yang disebutkan oleh ulama. Jika ilmu ini ada pada kita tetapi tidak memberi manfaat, maka ilmu ini sia-sia. Yang pertama, kata ulama, seseorang yang mempunyai ilmu lalu diamalkan. Kita bila dengar tentang beramal dengan ilmu ini, cukuplah semayang sunat, tahu zikir-zikir. Jangan silap tuan-tuan. Orang yang tahu ilmu fiqh, dia kena beramal dengan ilmu fiqh. Orang yang tahu ilmu tauhid bukan sekadar ia mengaji ilmu tauhid. Kita belajar ilmu tauhid, sifat yang pertama wujud Allah. Tetapi saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, dalam hidup kita selama ini berapa kalikah kita merasai akan adanya Allah? Dalam perkataan kita, dalam perbuatan kita. Allah didik kita di dalam salah dan 3 rukun tuan-tuan yang besar. Rukun qalbi, rukun qauli dan rukun fa'ili. Apa yang saya nak bawa kait tentang sifat wujud di dalam usul yang Allah didik kita, rukun qalbi di dalam salah. Tuan-tuan, dalam salah, qalbun kita tuan-tuan, ketika kita nak melakukan perkara yang membatalkan salah, contohnya, ada makanan di celah gigi kita, kita takut nak makan tuan-tuan. Ada daging ayam yang ada di celah gigi, lalu ia tercabut dan tertanggal, kita takut nak telan. Kenapa kita takut nak telan? Walhal daging ayam itu kita beli, dan daging ayam itu daripada mulut kita dan tak kotor pun. Kenapa kita takut nak telan? Kita kata batal salat. Siapa yang tahu? Orang sebelah tak tahu. Nak zaman sekarang tuan-tuan, kita salat jarak 1 meter, lagi orang tak tahu. Dan akhirnya kita akan mendapat satu jawapan, Allah Maha melihat. Ketika inilah pengamalan sifat wujud itu kita amalkan dalam salat, yang disebut oleh ulama dalam kitab Qatrul Ghashiyah fi ilmi sufiyah, yaitu tentang perkataan yang disebut ma'iyah, yaitu rasa bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, rasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah satu hadis yang ditanya oleh Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan ihsan. Ma huwal ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam yakun tarahu fa innahu yaraka. Apa itu ihsan dalam ibadah? Tatkala engkau melakukan ibadah seolah-olah engkau itu melihat akan Allah, bukan melihat zatnya tetapi rasa bersama Allah. Kenapa dalam salat kita boleh rasa sama Allah? Kenapa ketika nak mengumpat tak rasa Allah tengok dan Allah dengar? Kenapa nak cerita buruk orang kita tak rasa Allah melihat dan Allah mendengar? Kenapa ketika nak memaki orang lain kita tak rasa Allah melihat dan Allah mendengar? Maka ilmu usul kita sekadar sebagai ilmu, tidak menjadi manfaat, tidak menjadi ilmu nafi' dan yantafi'. Yantafi' ini jangan kita letak kepada yantafi' kepada ummah tuan-tuan. Yantafi' pada diri dulu. Memberi manfaat pada diri. Kita selalu suluh ilmu manfaat itu memberi manfaat. Kita suluh memberi manfaat kepada ummah. Terlebih dahulu memberi manfaat kepada diri kita ini yang jauh dengan Allah. Kita belajar tasawuf tuan-tuan. Adakah kita telah mengamalkan tasawuf itu? Walaupun tidak keseluruhannya. Kita selalu cakap, ya Allah, aku lemah. Pernah tak tuan-tuan kita bercakap dengan Allah, ya Allah, aku dah 30 tahun cari dunia tak lemah pun. Sakit-sakit pun kita mampu cari duit. Sakit-sakit pun, batuk-batuk pun kita mampu nak berniaga lagi, kita mampu nak berbincang hal-hal keduniaan. Ini satu keperluan.
Keperluan yang kita bincang itu ada masa dan hadnya. Apabila sampai masanya, keperluan itu tidak perlu lagi pada kita. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Kenapa dalam diri kita tidak langsung tengah berbincang tentang hal-hal yang kita nak bawa balik menemui Allah? Ilmu yang ada pada kita tuan-tuan seolah-olah tidak manfaat pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pada sisi manusia manfaat, kerana kita digelar ustaz, kita digelar tuan guru, kita digelar sahibul fadilah al-fadil. Rupanya pada Allah kita ini dilaknat. Tuan-tuan, ada hadis yang sahih. Besok di yaumul akhirah, golongan yang pertama dipanggil adalah daripada golongan ulama. Lalu Allah tanya, ulama ni bercakap bagian-bagian, Allah kata salah, tidak. Kamu menggunakan ilmu kerana jalan ini, jalan ini, jalan ini, jalan ini, tidak benar pada sisi aku, kata Allah. Tuan-tuan, Allah tahu apa yang ada pada hati kita. Kita boleh tipu orang, tetapi kita tak boleh tipu Allah. Kita boleh tipu seluruh manusia dan seluruh makhluk dalam dunia ni, tapi kita tak boleh tipu Allah.